Nos tin e proyekto aki pa 6 aña kaba. Ta un proyekto kaminda nos ta haña e mama hóbennan di 14 pa 21 aña. Anto nan ta bin serka nos i nos ta duna nan les. Nos ta duna nan les di atministrashon, protokòl, étika, nos ta duna nan les di kosementu, kushinamentu, obra di man, beyesa, manicure, pedicure i tur eseinan pa 4 luna largu. I den 4 lunanan ei, nan ta bini ku nan baby, anto e babynan tin oppas pa nan, asina ku e mama hóbennan aki por haña les tur djaluna i djaweps na Adra Aruba. Awe nos ta bai gradua ocho mama hóben, felis i kontentu ku mira nan pa futuro i mi tin ku bisa bo tambe ku nan ta felis. Nan ta felis pasobra nan a bisa ku nan a terminá algu mas ku ta yuda nan kon pa guia nan baby i kon pa hasi ku nan famia por ta felis. E trayekto di 6 aña aki, nos tin komunikashon ku esnan ku a bai promé, es desir, e otro proyekto, digamos, di 5, 6, 7, 8 ku ami a tuma over, ora ku e señora Alcidra Jansen tabata tine, ku el a deskansá. Anto ora ami a tum'é, mi a tum'é na e proyekto número 5, te ku awor aki 11, kontentu, gososo di mira kon e muchanan ku a pasa serka nos a keda evaluá. Nan a haña trabou, nan ta traha. Anto bo sa kiko ta yena bo di satisfakshon ora bo drenta den un lugá. Anto nan ta bisa bo: "Yefrou, bo ta kòrda mi di Adra? Mi tambe ta huntu ku bo, awor mi ta traha aki nan." Anto esei ta yena bo ku satisfakshon. Ora e muchanan aki kaba nan 4 luna, dependé di nan edat, ku nan tin edat pa bai skol ainda, nos mes ta buska skol pa nan, pa nan por bai skol. Mi tin un sigur ku ta kabando aki EPB, ku éksito, pasobra e ta masha masha bon mes estudiante. I asina bo ta mira ku bo ta yuda nan den tur sirkunstansia. Si nan mester trabou, nos mes ta buska trabou pa nan. Anto, un kos ku mi tin ku bisa ku nos a wòrdu sponsor dor di Oranje Fonds. Anto, loke ku nos ta hasi awor aki, ora nan haña trabou, nos ta duna nan un fee di 6 luna, asina ku nan por yuda den hiba nan yunan pa nan wak nan pa e baby nan, òf kualke kos ku nan mester, pampers, kualke lechi ke sea nan, nos ta duna nan pa 6 luna, asina ku nan por haña e práktika di traha te ora ku nan haña un trabou vast. Mi ke gradisí Sede Aruba, mi ke gradisí Oranje Fonds, mi ke gradisí kada un di e fundashonnan ku ta yuda nos, Wit Gele Kruis, Fundashon di Edukashon, Stimami, Guiami, DAS, tur eseinan ta fundashonnan ku ta yuda nos. Mi ke gradisí kada un pa e bon trabou ku nan ta hasi huntu ku nos pa saka e muchanan aki den un bienestar saludabel.